Lezzayer texla, kfan-tt imakaren. Lezzayer texla, kfan-tt imakaren. Daralala. Kulci deg-s yenza, ala lkif s iqenṭaren. Daralala. Kulci deg-s yenza, ala lkif s iqenṭaren. Lezzayer tenza, kfan-tt imakaren. I tura anda ad tegrem tura, ah? A tebra ar d ad txellṣem. Win truḥ yaqṭel ṛṛuḥ. I tura ma akka ken-rran akkagi ɣer lḥebs akka, teffrem zeɛma iqudam-nwen, tǧerrawen ur ken-id-nettɛeqqay ara. A tebra ad nefḍeḥ akk les dossiers-nwen. Ur tsetḥam ara s iman-nwen. Tewwim akk arraw-nneɣ ɣer la débauche, ad d-ttamportim dagi kunwi derbuka n la cocaïne, ternam-as-d agambar n lkif, ternam-as-d abendayer la main étrangère, ternam-as-d iɣiḍa n ccemma neɣ ma d ddexxan, ternam-as-d agiṭar n la cigarette électronique, et cetera, et cetera. Wallah, ma tettsetḥim. Voilà, neɣ je me trompe. Icbi Rebbi ilmeẓyen-agi, je me trompe sur toutes les lignes. D ilmeẓyen, tout simplement, bɣan ad d-heggin yiwet tfaska umi qqaren lmusiqa neɣ n ccna n tmaziɣt. D ayagi bɣan ad xedmen. Iba ẓedmen-d fell-asen widak-agi ad tettwalim, ha? Ṣḥab ičumar, non, mačči ṣḥab ičumar-agi, wallah, c'est bizarre. Parce que cḥal-agi ṣḥab ičumar-agi qqimen tranquille, rien du tout, win yebɣan ad iẓer, ad iẓer, win yebɣan ad icekker, ad icekker, kul yiwen yan Rebbi, neɣ ad t-iḥaseb Rebbi di ccɣel-is. Non, din ffɣen-d à la fois, di Wehran, di Tlemsan, ffɣen-d akka comme par hasard. Mmuten la veille-nni les militaires, azekka ffɣen-d ičumar. Mais di Bgayet, wigad ur sɛin ara ičumar, mais ičča amar, neɣ amar ičča amur n watmaten-is. Eh, wallah, c'est malheureux. Ikker-d as-iqqar a weddi, non, je voulais pas annuler le festival. Ini-as non, d aéroport kan, axaṭer idrimen-agi ara nefk bac akkenni ad necḍeḥ neɣ ad nɣenni, awufan ad ten-nefk bac akken ad nessizdeg zdat tewwurt-nneɣ. Acḥal ayagi iṭṣa mi d 2018 bac akken ad d-yaf belli iẓḍem-as-d ugudu ar tɣiwant-ines. Une dernière fois pour confirmer. Si un jour Abdelaziz iruḥ, inchallah. Voilà, on est bien d'accord. Inna-k si un jour Abdelaziz iruḥ, inchallah, d'accord. Arǧu kan kan. Oui, allô, la police. Oui, allô, Porto, Porto, zewǧni, ma tzewǧnix déjà. Ǧewwezni, numéro تاع فخامته. خارج مجال التغطية، comme d'habitude, depuis 2014. معليش، نخلي له message. راه يسمع، صح، راه يسمع، اسمع لي مليح، ها؟ D'accord، صح. Voilà. واش قلت يا الشيخ بن حمو؟ Donc راه يسمع، لو كان زعما فخامته، ها؟ إيه؟ كي ربي يطول عمره ويزيد يطول في عمره. Septième mandat ou huitième mandat, et dites ce que vous voulez. Yeffeɣ abrid direct.